Apni laga asol kokai hobole paribo na nai? Ha, etu tu feel kuri to moi bi. Chonam din bhai na hoi jai na. Acha, chonam din bhai enaka hoi jaise. Hello, sister. Hi. Keneka ase? Bhal. Acha, moi, sister, moi apni ke ekta kotha hudibo de. Moi apni laga asol kokai hobole paribo na nai? Paribo. Kina hoina paribo? Means to ama baba bi alag ase, aro bosti bi alag ase. Aji first time log paise na. To kina hoina asol karne accept kuri paribo apni? Moikhan karne ekta only one God na. So Christian manu ase, ekjon ekjon log alop din dunia te kiman din thakibo moikhan kobo napare na. To thaka time te ekjon ekjon log peace thakibo lage, ekjon ekjon kokai bhai bhoni nisna na. Iman thakibo lage. Acha, khali Christian manu khan ekla ke na, Hindu Muslim khan ke bi enakai same bhal pabo lage na? Sob ke same bhal pabo lage. Acha. Apni tu ki kore? Moi MTC te puri ase. Acha, MTC te? Acha, moi bi MTC te ahibole ase to, etu Mon Theological College te na? Moi bi tate ahibole ase to. Oh, BDS or diploma? BDS te ahibole ase moi bi na. Bishi khushi paise, aro tate jaise koile to aro friend hoi jabole ase. Apni to kiman sal hoise? Mane, tate puri na to? 1 year khotom hoina ase. Acha, eta second year te jabo na? Bishi bhal ase aro apni khan la junior hoi jabole ase mane. Aya, iman bhal de tate aro eklo buru la ka. Acha, ei camera ase de yate, YouTube te jabole ase de. Moi bi YouTube channel ase, to olop support kuribo lage. Acha, channel la naam ki ase? Mercy Konyak ase. Mercy Konyak. Acha, family members khan, etu sister laga bi apni khan opor te tai laga YouTube channel tate screen te dekhai dibo, and then description te bi moi tai laga channel thali dibo. Moi ke kinaka morom kuri ase, enaka family members khan moi ke kinaka morom kuri ase, etu sister te bi enaka morom kuri dibi, tai bi theology student ekta ase koina apni khan te bi etu janai dia ase. Acha, sister, apni logote log paina bishi khushi paise. Moikhan, hoi, apni koa nishina, Hindu hobi, Christian hobi, Muslim hobi, boga hobi, kala hobi, sob Isor laga bacha ase. Moikhan la Isor ekta ase to na. Etu nishina, eneka khushi pabo lage. Sister laga advice, example bishi bhal ase. Boga kala, nohole to lamba khata, nohole to Hindu ase, Muslim ase, eku separate nokuribo lage. Khali moikhan Isor ekta ase, etu nishina. Maiki ke hobi, mota ke hobi, khandan manu hobi, alag manu hobi, eki nishina moikhan morom kuribole try kuribo de koina aji din para etu apni khan de etu janai dia ase. Thank you, sister. Acha, sister, apni logote log paina moi bishi khushi paise. Apni ke moi ekta kotha hudibo. Apni laga asol kokai nishina nohole to asol bhai nishina moi ke accept kuribo paribo na nai? Paribo to. Kina hoina paribo apni? Eko nai, eko nai. Kunuba manu to confidence na kile camera ke first time aha karne. Moi ki laga video ani ase apni khan already jani na ase. Sister hoile to moi nabongja age de he Obe bosti te tai bi enaka bongjise de koina moi ke adha rasta te yate Aboi town te enaka log paise de koina first te etu janai dia ase. Sister, thank you so much enaka log pa karne. Aro Obe laga video kita para moi thali na shuru kurise, etu piche te ekbar bi skip nokuri na sa sister enaka log paise de koina apni khan opor te khushi pa tu janai dia ase. Acha sister, moi apni ke ekta first ekta kotha hudibo. Moi apni laga bhai karne na, asol bhai nishina, nohole asol apni laga kokai nishina, moi hobole paribo na nai? Paribo, kile naparibo? Moikhan sob bi dia koa nishina, Ishwar toh ektai ase, toh moikhan sob bi Ishwar la bacha ase, etu karne kile naparibo, paribo. Eki de moikhan etia koa nishina, etu ase, etu ase koina select nokurina, sob manu ke, kina ko, nijor laga bhai nishina, kokai nishina, nohoile didi bhoni nishina, aro ghor manu nishina na, enika thakibi. Aro tai bi moikhan la ghor manu hi ase. Acha, moi apni khan te ekta kotha kobole mon ja toh, Obe toh moi jai thake na. To apni bi dikhise, apni laga witness bi ase na. Hoi, hoi. Obe bosti toh apni ja time te kinaka thakise? Aro gahori gota khan, murgi khan kina thakise tate? Ekdom, tate jaise koile toh ekta bishi morom na, ena takhan ke saise koile toh chukur pani bi olai jai na, enika la ekta thakise. Acha, gahori aro murgi khan kina thakise tate? Eta ekbar koi dibi. Eta koa nishina, eni bahar te na, eni kina ko na, enekai eta koa nishina, eni kheti type te na, enekai thakise. Kina feel kurise tate pongji na? Bishi eta koa nishina, bishi morom na, takhan ke eni Tahan la jaga, ani kobi, tahan la jaga te aro moi thakishe koile toh na, eneka la type te bishi moi ena feel kurishe aro bishi morom lagise aro bishi chokor pani bi olaishe tahan ke sai na na. Acha, acha. Etia koa nishina, ni modot kuribole mon hoile bi etia koa nishina modot kuribole napare na, hoile bi etia koa nishina, ni pray ena khan ke modot kuri thakibo. Acha, kina hui kina pongji tate apni? Tate ini mohan Obe busti eneka ase, ena ghor para ini etia koa nishina etu pastor muijun na, acha, etu Pesau la pastor muijun ini visit kuri sabo koina ena jaise, pastor para dekhaise. Acha, sister ba ki koise, apni khan bi sob manu ba huni thako koina hope kuri ase, aro kunuba manu Obe busti laga video nisa khan bishi pabo. Tate network nai na. Hoi, hoi. Phone tu dhurai na dhuri tate. Aro gari la rasta tu nai na. Hoi, apni tu ki para jaise? Thing para jaise. Bishi dukh pai na bungji. Thing para jaise. Pesau para Obe tak thing para jaise na? Hoi, hoi. Kiman hours nisina loise apni jai? Moi man, moi bera na para ba na, 2 ghanta ena tu loise niki, moi bera na para ba na. Moi ba to apni bishi smart ase, tenale to moi to 4 hours nisina tu loise. Kile moi la to lungs biya ase, lungs operation kuri karne na. Hoi, hoi. To ena bishi dukh pai kena enaka bungchise. Aro sister bi tate bungchise de koina yate adha rasta te enaka log pa karne apni khan opor te bi gui dia ase. Aro kile koile to, thank you so much sister, apni hosa la kotha to apni koise. Moikhan tu Isor tu ektai ase, khali ektai ase. Hoile bi tate moikhan tu ekdam alag state te jaise koile to manu khan ki bhabna, apni khan to Christian ase, doje kore. Suppose Hindu, Muslim khan Nagaland te ahise koile to, ene kunuba manu, apni to na olop, apni to Hindu ase, Muslim ase to. Ene hoise nohoi, ena type te mon bhitor te bhabna kore na. Ena type te ase hoile bi, moikhan sob Isor laga bacha ase. Ekta kokai bhai ase, ekta ama baba ekta ase de, koina apni khan opor te ekjon ekjon morom kuri na thako koina apni khan opor te etu janai dia ase. Thank you so much, sister. Acha, alag video bi apni khan skip nokuri na sai lobi de. Abui down te ase. Acha, sister, log pai na bishi khushi paise apni logote. Acha, sister, moi apni ke ekta video, I mean, YouTube video te jabole ase, YouTube te jabole ase, aro apni ke ekta question hudibo. Apni laga asol kokai karne accept kuribo paribo na nai moi? Paribo. Ki na hoi na paribo? Moikhan sob Isor la bacha ase na. Acha. Etu karne. First answer. Jaldi dia, etu sister ase de. Isor ase koina dia na. Acha, sister, khali Christian manu khan ekla ke basan pabo lage na? I mean, accept kuribo lage na? Hindu, Muslim khan te to mane apni laga asol kokai bhai nisna, baba nisna accept kuribo na na tahan te to? Kuribo. Kuribo na? Are, bishi bhal question ekta ase de, family members. Learn kuribi. Naga brothers, sisters khan na. Biya karne anan hoi, moikhan kunuba tu confusion te thake, kunuba tu jani kena thake. Etu karne confusion thaka karne, khan karne ekdam clear laga enaka kotha koi dia ase de, koina apni khan opor te bi etu koi dia ase. Sister, thank you so much de. Moi bade nalai sabole la manu log pai jaise, upai nai. Isor para bi khata lamba banai dise, ki kuri dibo. Acha, brother, moi khushi pai na bi, log pai na bishi khushi paise. Apni ke moi ekta question hudibo de. Moi apni laga asol kokai hobole paribo na nai? Ha, etu tu feel kuri to moi bi. Jonam din bhai na hoi jaise na. Acha, jonam din bhai enaka hoi jaise. Apni la real brother hobole na pare na, ena hoi jaise na. Hoile bi aro ekta study kuri sabi. Hobole paribo na nai? Apni church jai na najai? Church to manu jane na, iman daily bi najai. Acha, Sunday school jaise na jana? Sunday school to, oi, graduate hoise Sunday school to. Acha, acha. Sunday school days te ami khan te ki koi? Mane niju laga friend, niju laga neighbors khan te ki enaka thakibo lage, ki hobo lage, kina koise? Jan nai. Acha, moi last, apni, moikhan te Isor te kiman ase? Isor to? Nije believe opor ase. Moi karne to ektai ase. Acha, ektai ase to na? To, kala hobi, boga hobi, etu Isor para bana laga ase to ami khan te na? Hoi to. Na nai? Acha, ena hoise koile to, eni niju laga friends hobi, neighbors khan hobi, kala hobi, boga hobi, niju laga kokai nisna, niju laga bhai nisna, niju laga real na, niju laga real blood line na, etu nisna hobo lage, na nai? Eta aji para to, Isor laga boga hobi, kala hobi, Isor laga bacha ase de, koina ami khan enaka receive kuribo na aji din para. Chalo, chalo. Moi bi apni, moi laga asol brother nisna, apni bi asol brother nisna, ekjon ekjon prarthana para yad kuri thakibo de. Thank you so much. And then, etu to, etu mitha hoile to, etu mitha kiman apni ke mitha hobo, Isor bi iman mitha ase de. Aru etu kiman tita ase, Isor bi iman tita ase. Thank you. God bless you. Brother, apni kot jai ase? Moi passenger lobole ahise. Acha. Moi apni ke ekta question hudibo de, YouTube te dhalibole ase. Moi apni laga asol kokai hobole paribo na nai? Kina kobo na, paribo to, paribo kobo. Kina hoina paribo? Mane, kina kobo na. Kina na ko na, mo ko no idea. Acha, Isor to kiman ase? Isor to ektai ase. Isor ektai ase na? Hoi. Apni church jai na? Moi kitabha jai. Kitabha jai, hoi, kitabha. Hoile bi kitabha ja time te preach kura manu khan ki koi? Nijor laga friends, nijor laga neighbors khan te kina thakibo lage koi? Khushi thakibo lage, aro moto baji thakibo lage, aro manu ke dukh manu khan ke sabo lage. Ena. Acha. Oi, etu hosa ase. Means to moikhan te khali ekta Isor ase. Sob Isor laga bacha ase to, kala hobi, boga hobi na. Hoi, hoi. Sob Isor laga bacha ekta ase. Hoile bi, acha, moikhan Naga manu khan out of Nagaland te ja time te enaka torture hoise, enaka mara mari hoise koa time te eku feel kure na nokure? Kure to. Acha, etu kure, hoi. Aro takhan bi Isor laga bacha ase. Hoi. Aro to moikhan Nagaland te Hindu Muslim khan ahise koile bi moikhan to takhan te kina rakhe? Morom kuri kena, aro hoi nai ko morom kuri nai moikhan. Moikhan bi takhan te Hindu ase, Muslim ase koina eku separate nokuri to na. Hoi to. Ekin nisna morom kuri to na. Hoi to, hoi to. Isor laga bacha ase, Hindu hobi, Muslim hobi, Christian hobi, sob Isor laga bacha ase, ekin nisna morom kuribo lage na. Hoi to. Sob nijor laga ghor manu nisna, ama baba nisna, bhoni bhai nisna, nijor laga family nisna accept kuribo lage aji din ba de. Hoi to, hoi to. Mane enaka accept kuribo de. Thik ase. Okay, thank you so much. Etu wana na. Apni ke kiman mitha ase? Na. Isor bi iman mitha ase. Apni la muk te tita ase koile to Isor bi tita ase. Na koile de. Bless you. Thank you. Safe journey. Acha, kokai apni logote log paina bishi khushi paise moi bi. Acha, acha, thik ase. Acha, moi apni ke ekta, khali ekta question hudibo de. Thik ase. Moi apni laga bacha hobole paribo na, I mean, apni laga bhai hobole paribo na nai moi? Kile na paribo, paribo. Kinaka hoina paribo? Mane ama bi alag ase, baba bi alag ase, alag alag bosti ase, aji log pa laga ase, kina hoina paribo? Kile koile to social media na. Aru etu tate para bi paribo. Aru rasta te log pai kena achanak chine jana hoise koile tate para bi pari jabo. Acha, khali etu ase? Alag bi ase, bishi ase. Acha, moi laga main reason ki ase koile to, khali Isor to khali ektai ase. Moi hisab te. Apni etu kiman ase Isor to? Moi laga Isor to ektai ase to na. Sob manu nithaka Isor ke biswas kuri to, etu ase. Hoi to. Sob Isor laga bacha ase to na. Hoi to, hoi to. Etu nisna Isor para bi iman jun te morom kura ase. Khali manu ekla ke nohoi. Even jimdi ke rak bi, en de rak bi, tai morom kura laga Isor ase. Hoi na nai? Isor laga bacha ase. Ami khan, moi kobole mon to Naga brothers, sisters khan, Hindu hobi, Muslim hobi, alag, out of Naga state khan bi, moi kobole mon to alag jaga te thake bi, nijor la jaga te thake bi, ki tribe hobi, nohole to ki religion bi hobi na, alag alag religion hoile bi, sob Isor laga bacha ase, kokai bhai ase, sob. Etu karne ekjon ekjon te morom kurina thakile bishi bhal na. Hoi to, hoi to. Etu ase. Aru moi to etu YouTube te jabole ase de. Oh, moi la channel bi ase to. Oh, naam ki ase? Apak Konyak ase. Apak Konyak. Apak Konyak ase. Acha, family members khan, tai laga channel te bi jai kena apni khan morom para subscribe kuri dibi, link bi moi dhali dibo. Apak Konyak. Apak Konyak. Okay, okay, thik ase. Moi enaka tai laga link bi moi apni khan opor te dhali dibo. Chalo. To brother ko na, moi la channel ke apni khan bi support kuri dibi. Brother Awang Foreman, tai para koa nisna moi la channel ke Apak Konyak ase, tate jai kena moi ke bi etu support kuri dibo na, moi la side request kuri ase. Thank you. Oh, thank you, thank you. Family members khan, hodai moi para enaka sabole la manu pai thake. Tai bi moi ke enaka sabole dibi na. Step ekta, second step te uthi na ase de. Tai para bi shortage moi ase, ekdam khata moi ase de, video te ola major te bi. Hoile bi, brother, moi apni logote log paina bishi khushi paise. Apni ke ekta question hudibo de, aro moi laga toh YouTube te jabole ase. Acha, apni laga asol kokai na, apni laga brother karne, real brother hobole karne paribo na nai moi? Real brother hobole? Hoi. Real brother hobole toh, hoi. Paribo toh, para toh, kile naparibo? Acha, ene moikhan eki logote na, mon mili thakise koile, kotha kotha. Nohole toh, ekjon ekjon ke janise koile na, character, personality, eki logote ena tai janise koile toh, kile naparibo? Real kokai bi. Acha, ena la bi ekta kotha ase. Hoile bi, real karne asol Kokai hobole karne accept kuribo paribo, bujiso na apni na. Hoile bi bosti toh alag ase, ama baba alag ase na. Aji log pa laga ase na. To apni eku confusion ase na nai? Kina hoina accept kuribo paribo? Acha, na, apni ke moi ekta kotha koi diu. Ami khan la Isor toh kiman ase? Isor toh ektai ase. Khali ektai ase na? Moi khan sob believe kura ektai ase. Acha. Moi apni ke ekta kotha kobole mon ase. Isor toh ektai ase de ami khan la na. Kala hobi, boga hobi, Hindu hobi, Muslim hobi, Christian manu hobi. Khali ekta Isor ase. Moikhan niju laga kokai nisna, bhai nisna, enaka morom kuribo lage. Hoi na nohoi na? Hoi na nohoi? Aro ekjon ekjon galti hoi kena thakise, forgive kuribo lage. Hoi na nohoi? Etu ase. Thank you so much. Nila family members. Okay, okay, thank you, thank you. Acha, brothers, apni din te log pai kena bishi khushi paise. Acha, moi apni duijon te ekta hudibo de. Asol apni duijon la kokai hobole paribo na nai moi? Asol apni duijon la kokai hobole paribo na nai? Asol toh howa toh naparibo para toh, hoile bi kokai koina toh hobo paribo. Moikhan te Isor toh kiman ase? Ekta. Khali ekta na? To moikhan sob Isor laga bacha toh na nai? Hoi toh. Na, khali ekta ama ase, ekta baba ase na? Hoile bi moikhan te church te jaise koile toh khali, mane, sadi khan te ekta, nijor la ama baba ke ekta, kokai bhai ke ekta, alag alag morom kuribi na, eki nisna morom kuribi koi? Eki nisna morom kuribo koi, sob te. Acha, to eki nisna morom kuribo paribo na, apni la family members khan te morom kura nisna moi ke? Eneka mili nai jaise koile toh paribo toh. Mane nimilile toh nokuribo na? Namilile toh matlab toh nokuribo la toh nohoi. Manu hi ase, hoile bi ekta thakise na, moikhan family major te bi koina ekta ekta te khushi pa, ekta ekta te morom kura la alag alag. Acha, acha. Hoile bi, acha, moikhan toh Christian ase toh na? To alag Hindu, Muslim khan te toh kina bhabna kuribo apni? Etu khan te bi moikhan la bhai sathi khan, enekai bhabibo. Ekdam buji paise de, brother. Apni la mon tu bishi sapha ase. Thank you so much. Welcome. Moikhan laga Hindu hobi, Muslim hobi, kala hobi, boga hobi, khata hobi, lamba hobi, Isor laga bacha ase moikhan na. Eki nisna, ekjon ekjon te yai kuri na, morom hobo lage na, bhal pabo lage. Hoi na nai? Thank you so much. Aro next time te aro log pai thakibo de. Moi la YouTube te sai thaka, hodai morom kuri thaka brother enaka log paise. Acha, brother, moi apni ke ekta kotha hudibo. Asol apni laga bhai karne accept kuribo paribo na nai moi? Oh, hoi to, accept kuribo to. Acha, kina hoina accept kuribo? Mane, apni laga ama, moi laga ama baba to alag ase, aro bosti bi alag ase to na. To kina accept kuribo? Hoi, moi to bishi khushi pai. Na, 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 na. Bishi khushi pai. Sadi log paise, log paise. First time na moi log pa, bishi khushi paise. Eku nai. Kile koile to, moikhan laga Isor to ektai ase. Only one God, khali ekta Isor ase. Sob Isor laga bacha ase ami khan na. Hindu hobi, Muslim hobi, Christian hobi, eki nisna moikhan morom kuribo lage. Hoi na nai? Etu ase de. Moi bi apni, moi laga kokai ase koina accept kuribo pare, apni bi moi laga bhai ase koina accept kuribo pare. Etu nisna Hindu ase, Muslim ase, Christian ase, ekjon ekjon jhagara nokuri kena, nijor laga ghor manu ase koina accept kuribo koina, apni ke bi etu koi dia ase, apni ke bi thank you so much. Thank you for answer. Isor de enaka, etu midai kiman mida ase, Isor enaka mida hobo, apni la muk te dita ase koile, Isor bi dita ase, bhabna kuribi de.